Pinia bangke nili nali tu mafan Adhar card update APHUTHAK se labangso video lang nang than pachini pon ikpo lapen non labangso Adhar card ka update labangke anam nangne mate free of course lasimo September a chiklo pen te labangke anam nang ikok po lasi Adhar card update delang documents update delang atum prabjin pen update ikon lapen ali tum ka update nei a process ma labangso video long si thek pon long ikpo tangte aprang si kardom kadu kawe Karbi 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tame nangli tum jong se labangso YouTube channel long na ka homri milang pulte ke chinghon pen subscribe ikon lapen adu hes tame bell arjan theklang hodak tame nali tum berpon ikdernon lalo pulte monon pinili ajada sonle labangso YouTube channel long upload tame nali tum a mobile long an notification ale pen nali tum berta kilong da pranya fano tangte pathiek pen chithan polonang labangso Adhar card update APHUTHAK le labangso Adhar card ka update dia fanali tum aprang si Adhar official website along wang ik nang po kalipul den nalitum labangso video description along sta link long igi halabangso link long nalitum berik nang po lapen nalitum mobile kalipulate computer screen long sta me la sonarjan nalitum along nang tek long ik po ason thek pon long det benefit aprang si nalitum arideng sta me Adhar card abang tu nang po labangso Adhar card pen nalitum Adhar card along killing a mobile numbers tame nalitum along do ignang pola pen nalitum aprang si ka update dia phan dak login pon paprang la nangla login ya phan nalitum la login pu to dim dui labang so dim nalitum beri go la pen nalitum dak Adhar number la pen la aber ke thek long kiklang captcha ba nalitum la enter about captcha podim ber ignang po la pen labang so captcha ba nalitum a mobile long stami kaprek arjan dak thek pon long ikpo la pen nili mobile long stami ka preglo la pen labangso captcha labang ke anutina mobile long stami chilar ikver labangso captcha nalitum berik det pen afir la send OTP po dim berik nang pola pen nalitum Adhar card along killing a mobile number along OTP nang le ikpo la pen labangso OTP aba nalitum la dak berik nang po mate enter OTP po dim enter nang pola pen nalitum dak login option wang ikpo puthor nalitum la login option long berik det benefit ka nalitum matheng nos tame ka prek apis mate ka prek arjana jiklang ikpo tangte prabjen pen lista me dak login pon ikpo la pen aprang chithan polonang la pen lista me dak captcha la pen Adhar number bang berik elo la pen nalitum stame la berik elo plus send OTP dim berik go la pen dak captcha value does not match po dak dia iktha subsoni le la captcha ke ber pon bang chiton pon ik edelo ase puthor ne le dak captcha bang ber pon thu ikpo lapen ili captcha berik pen send OTP long berik elo lapen OTP jong senang le eglo pulde nili da OTP berik po non OTP bang dang nang le elo nili copy pon ekpo labang so OTP copied successful lapen puthor nili dak paste thupo mate dak berik nang le po la enter OTP po dim labang so dim berik det benefit nalitum puthor login po dim nalitum berik nang po amonili nang thana sala da login po thekloi labang so dim nalitum berik on login adim berik det pen da fit da sub so loading ikpo la pen nalitum thengnus ta me da screen along arjana thek long ikpo la pen la pu akung nalitum thek pon long ike dak nili photo si do iglo athema dak login igelo la pen puthor nili nampik lang pon thupo la pen dak thek long igi nalitum da screen along documents update nalitum dak thek pon long ikpo dak tok pon do this service is free of cost till 14 September and dak 14 September dak non free labangso update documents update dia fan free of course mate sikang CPP pins penalitum fan update option bang dak nang pi iglo nalitum sikang si ta pinang nelo aprang ke dam tangan bang ke dak anam pen se dak update nang documents la update di pustame stame non la 14 9 2023 an bang ke dak sikang sita pinang nelo la sika la pen jong sila September pen jong si parder lo labang so det parder lo puten nalitum anam sta pi ignang po labang so documents ka update bangke la pen hola bang so honalitum jong si update de pulte labang so nalitum Adhar card sta mi akam bang la an wang edit po mate sulili data thegi la se labang so aprang ili Karbi khai ka an ma ke duk is west pustame kadu ka westame labang so video lang ikon la penalitum stame Adhar card bangke update ikvek mate documents bangke nalitum update nai kenang sodlo labangke lalo la pen non chithan polana ko son se update poning ma la pen update de aprang nalitum pan card a photo nalitum do iknang po la pen nalitum voter ID
labangso photos tame front lapen back tame nalitum already nalitum a mobile longs tame do ik nangpo athema dak ka upload ki joy ki fan documents man da upload nahi potsi nalitum kadu ka velong kapre documents ave data text tame hala Adhar card lapen pan card ka dia ekta voter ID ka vetum abang fans tame nili nang than pachini pon ikpo non aprang lang ponona ase documents update labang sodim nalitum ber ik nangpo documents update adim ber ek det benefit you have active draft from the previous instruction with the portal nili amuta damik elo lapen aprang tame non la so labang so page bang nili delete ikpo lapen puthon nali tum nili akimi bang dang na than na paklang pon to ikpo lapen puthon nali tum documents update labang so adim click ek det mate ber ek det nali tum atheng news tamina son chiklang ikpo this service is free of cost till 14 September 2023 nali tum la screen along start thek pon long igi lapen nali tum dak ingsi pen la hini back lapen next option ri nali tum next along si ber pon tu ik nangpo next along ber ek det benefit la son putha da option nang klang ikpol putha nali tum na next along ber ik nangpo next along ber det nali tum dak nali tum amen lapen gender lapen date of birth lapen dak address ai hui nali tum thek pon long ikpo dak thek pon long ik det benefit nang klang ik det benefit nali tum dak option thek long I verify that the above details are correct labang sodim nalitum ber ingon dak ber ik det pen puthot nalitum next along ber thu ik nangpo next along ber det benefit dak guidelines banalitum la upload le aprang labang so guidelines banalitum lang ikon document size la should be then 22 MB an nangpo lapen support file format bang JPEG lapen PNG lapen PDF file se support actual hola nalitum documents ka upload ya bangke lapen please upload proof of identity mate POI documents nalitum proof of identity banda upload ignapo ka upload ya fan nalitum putha neli back dampo ka upload ya fan pulote nalitum labang sodim si ber ignangpo labang sodim ber igdete dak PPA documents da accept ma kadoka ve documents dak do ikthalo driving license ai huita accept lo lapen voter government ID card apen Indian passport kisan passport pass photograph passbook lapen marksheet certificate issued by recognized board of education university la seola pan card lapen voter ID ka vetum la marksheet le upload dunan ta chok lapen marriage certificate la son thak thak sidak penang an documents nalitum langpon ikdeno stamen nili non dak upload bangke pan card lap kali pulote ipan neli la bangso option siber ikpo lapen documents advisor da ipan card dia reason please make your nalitum la son dak popa wangpo la okay thekloi okay ber iknangpo lapen nalitum puthot dak upload ponang pon la view details upload documents labang so dim si nalitum ber pon iknangpo tangke nili la pan card bang aprang si upload ikdet po lapen nili dak pan card bang nili upload pon ik elo lapen upload ikdet te 100% dak nalitum thek pon po 100% no lapen please upload proof of address of nalitum dak pen voter ID tame upload pon ikme lapen kaprek bank accounts tame upload pon ikme lapen electric bill lapen gas connection bill government ID lapen Indian passport lason thak thak sinali tum dakmen ason kaprek documents tame nali tum upload ikme stame nili dak upload pon jia bangke nili dak voter ID option dol labang so voter ID option bangsi voter ID bangsi nili dak pen upload pon ikpo nali tum panili na piklang ikpo lapen voter ID voter ID card dak hini option do nili labang so dimsi ber pon iklo ber pon ikdet pen nili puthot non upload pon po ka upload ya phan amuta nili nali tum phan than pachini pon iklo nali tum la view details and upload documents podim si ber iknang po nili dak ber ikpo la pen nili la voter ID bangke upload ikpo la pen nili dak voter ID stame nili upload pon ik elo upload det pen fit nali tum dak terms and condition la bang accept nang po I here give my consent that the inform documents labang so dim nalitum ber example la pen nalitum puthot la ber thek pon long ikpo next option long labang show option on nalitum ber example documents jong si upload ik thailo pulote la pen nalitum dak thek long please confirm your demographics details the documents externally match with your demographic details in Adhar nalitum la okay dim ber ikon okay dim ber ik dat pen dak thek pon long ik dak loading ik wailo nalitum la screen along thek pon long ikpo la loading bang asap so der ik chata thek la se ni video bang paching ton ikok po
lapen puthot berik det pen finally tum atheng nustame puthot option nang klang ekpo dear resident, this service is free of cost till 14/9/2023 nalitum thekpon long ekpo puthot nalitum la submit option thekpon long igi labangso dim berik nangpo submit option nang berik det pen fit puthot dak loading pon thu ekpo lapen dak estimate time nalitum thekpon long ekpo lapen successful igalo nalitum thekpon long igi dak transaction status bangke dak successful theklong lo lapen payment date and time nalitum theklong lo amount bangka dak 0 lo sikang sita pinang ni lo amount bangke nono koke nalitum la thekpon long ikpo lapen acknowledgement nalitum la download acknowledgement la bangso acknowledgement abang nalitum download igdet nangpo download igdet apit nalitum thekpon long ikpo screen along nilina paklang thu ikpo lapen nalitum thekpon long ikpo acknowledgement slip documents update Adhar number nalitum dak pen thekpon long igi lapen amount abang ke dak 0 sika ingsi tapinang ne lapen labangso status nalitum nini ni thama phit lang pon igon nalitum phan na accept pon ikpo labangso status ko son sikilang na ingma labangso puthak stame mo aplang nili video semar tho ikpo tangte pini a video lomang nili la ansi kang ton pon iglo lapen nalitum stame prabjin pen update igon lapen nalitum jong se update thek thek pulote nili stamina upload uplan update pe ikpo lapen nalitum nili fan na homri pon ikon tangte pinya video longbola an cholo la si dome thakme kadu kave Karbi 2.0 YouTube channel ong kilang ra do an fan stami nili hen pen KARDOM to change your